Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, ди адыгэ лъэпкъ, сэлам гуапэ фыдох, Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу. Ныщхьэбэ ди гуапэ дыдэу мы нэтыным фыкъыдогъэблагъэ телелъэмыжым. Иджы ди нэтыным ди хьэщӏэнур, ди хьэщӏэ лъапӏэр хэкум щыщ Кӏэмыркӏуейхэ я Кӏэмыркӏуей Хьэбас. Хьэбас укъызогъэблагъэ. Зэхэпхмэ, узогъэблагъэри мыбыкӏэ. Къеблагъэ, си къуэш. Фӏым дыхуиблагъэ уэри узэхызохым. Ди нэтыным кърихьэлӏауэ къеблэгъауэ хъуам сэлам гуапэ язоххэр. Алыхьым адыгэу дунейм тету хъуар дыузыншэу дигъэпсэу, мы къекӏуэкӏ лъэпэущхьэпохэр Алыхьым къытлъимыгъэӏэскӏэ, фӏым Тхьэм дыхуишэ нобэрей махуэ лъапӏэрикӏ, махуэшхуэ лъапӏэ дгъэлъэпӏа ди къэралымкӏи, арикӏ хэкӏуэдахэм Алыхьым ахърэт нэху къаритхэ, мыткӏэ дэна дэпсэухэм Алыхьым тщимыгъэгъупщэ, апхуэдэ зауэ, апхуэдэ банэ Алыхьым зымылъагъун дищӏхэ дяпэкӏэ. Амин. Фӏым Тхьэм псори дыхуишэ. Адыгэу дунейм тету хъуар Тхьэм дызэкъуэувэжауэ дызэкъуэту дигъэлъагъухэ. Тхьэр арэзы къыпхухъу. Тхьэм жиӏэмэ, ари уи макъым зыдобоувэ. Нтӏэ, ныщхьэбэ мис ди нэтыныр занщӏэу эфиркэ ди Фейсбукми Ютубми къыдогъэлъагъу. Аращи, упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыбдеж къэфтхи фи упщӏэхэри еплъынщ. Хьэбас ди къуэш нэхъыжьыф. Уэ уи биографием де щӏэддзэмэ ди гуапэт, мо нэхъ кууэ дыбгъэцӏыхутэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуари дэнэ, ахэр псори къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ дыдэ хъунут. Къеблагъэ. Сэ Къэбэрдейм сыщыщ къуажэкӏэ Ашэбей жери адыгэ къуажэ ди щыӏэщ, къуажэжь. Малкэкӏэ зэрыкъуажэ йоджэр, ауэ япэм щыгъуэ Ашэбейкӏэ зэреджэу щыта пщы зэманым, революцэм ипэкӏэ зэманым. Къуажэр Къуажэм и цӏэр сыт? Ашэбейщ, Ашэбейщ и цӏэр япэрейуэ, ауэ иджысту Малкэщ дызэреджэ, Малкэ. Нтӏэ. Общэу Малкэ жеӏэкӏэ хьэблищтӏ зэхэсщ мыбы. Хьэгъундыкъуей, Ашэбей, Трамэкъуажэ, Хьэжыхьэблэ, къуажиплӏ мэхъу. Плӏы адыгэ хьэблиплӏ зэхуэсауэ къэтӏысауэ щысщ мыбдей, мы щӏыпӏэм, мы щӏыпӏэм. Къуажэр къуажэшхуэщ, лӏы миниблым щӏигъу дэсщ. Мыбы сыкъыщалъхуащ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тху гъэм, октябрым и пщыкӏуплӏым. Школырикӏ мыбы къыщызухакъым къуажэм, классих сыщеджэщ абыжми, Бахъсэн ГЭС жыхуаӏэ къуажэм интернат дэтым абы сратщ, абыжми си къуэш нэхъыщӏэр си гъусэуэ, абы илъэсий къыщызуха. Илъэсий къыщызухщ абыжми, Налшыч еджапӏэ сыщӏэтӏысхьэщ абыжми, ӏэщӏагъэ фрезеровщик жыхуиӏэ ӏэщӏагъэр зэзгъэгъуэта четвертый разряд сиӏэуэ сыкъыщӏэкӏа. Четыре зыри хэмыту пять защӏэу къэзухыу, с отличием жи дипломыр къызату. Аттестат, то есть дипломкъым. Ахэр къызатуэ къэзухщ абыжми, аткӏэ завод полупроводниковых приборовым лэжьыгъэ абы и училищэт абы епхауэрати, абы сикӏщ абыжым абы сагъэувэри илъэситӏкӏэ абы щылэжьа. Илъэситӏ нэужьым сыщалъхуа къуажэм къэзгъэзэжщ абыжми сельхозтехникэм сыщылэжьащ. Абыикӏ фрезеровщик лэжьыгъэмкӏэ срилажьэу, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ лэжьыгъэ згъуэтыр сщӏэуэ. Бжьыхьэ хъущ абыжми ноябрым, октябрь, ноябрым и пщӏым дзэм драджа си къуэш нэхъыщӏэмрэ сэрэ. А зэманым уже си ади си ани щхьэщытыжтэкъыми, си къуэш нэхъыщӏэм щхьэкӏэ сэри сагъэгуващ тӏэкӏу сыдашыну армэм. Илъэситӏкӏэ сыгува. Зэгъусэу илъэситӏкӏэ дыщыӏащ, армэм къэдухщ, абыжым дыкъэкӏуэжри, а лэжьапӏэ дыдэм сыувыжащ. Сельхозтехникэ жыхуиӏэм Налшык, Дзэлыкъуэ къуажэ. Абы сыщылажьэурэ илъэситӏ сыщылэжьауэ сыкъыӏукӏыжри место зыщыплӏи сыщыӏащ сэ. Райпо жыпӏэми къуажэ колхозым токарю сыщыӏащ. Псори зэфӏэкӏщ, абыжми лэжьыгъэ нэхъ си гъащӏэ нэхъыбэу сызэпхауэ щытар связь згъэхьэзыра телефон, радио згъэлажьэуэ монтёру къуажэм сыщылэжьа илъэс щэщӏрэ илъэсиплӏкӏэ. А илъэс щэщӏрэ илъэсиплӏым ириубыдэу щытхъу къэсхьыуэ, щытхъу сиӏэу сылэжьащ. Россия псом мастер связи России жыхуаӏэм хуэдэ цӏэри къысфӏащауэ, абы и теухуауэ нагрудный знаки сиӏэщ мастер связи России жиӏэу. Абы сыщылажьэурэ си пенс кӏуэгъуэу къэсщ абыжми, илъэс хыщӏ сыщыхъум щыгъуэ сокращение штатов жыхуаӏэм хуэдэуэ сыкъыӏукӏыжри, сыкъыӏуагъэкӏыжщ абыжми, абдя зэманым хьэзырыпсуэ лэжьыгъэуэ почтальон лэжьыгъэ къыкъуэкӏати, абы сиувауэ нобэр къыздэсым абы сыщолажьэ, илъэсипщӏрэ ныкъуэрэ мэхъу. Мотороллерым сытесуэ къуажэм газет, письмо, пенсие яхуэсхьу цӏыхухэр, цӏыхухэм я свет уасэ, газ уасэ, псы уасэхэр яхуесту апхуэдэуэ къуажэм сыщолажьэ иджыпстуикӏ. Къапщтэмэ, ара си ӏуэхур зэрыщытыр. Бынитху сиӏэщ, щхьэгъусэ сиӏэщ. Си бынхэм я къалъхужа, ялъхужами, си бынхэм къалъхуам нэмыщӏкӏэ абы къалъхужаи сиӏэхэщ. Дадэшхуэ сыхъуащ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, илъэс блыщӏ сохъури, дадэшхуэ сыхъуащ. Тхьэм гъащӏэ кӏыхь къуит, узыншагъэ быдэ уиӏэу. Упсэу. Нтӏэ, аткӏэ моуэ уи сабиигъуэм де къэдгъэзэжтэмэ, уэ иджыпсту уэрэд жыӏэным теухуауэ мо дауэ репертуар хыболъхьэ, мо Ютубми, сэ сщӏэрэ, социал медиами. Нтӏэ. Ар мо يعني уи сабиигъуэм де къэдгъэзэжмэ, ар сыт щыгъуэ Си сабиигъуэм деи къыбгурыӏуа уэрэд къэзгъэзэжмэ, жыӏэным, нтӏэ? а уэрэдыр, уэрэдхэр ди унэхэм щӏэшауэ радио щӏэт, радио цӏыкӏу. А Нтӏэ. радио цӏыкӏу щӏэтхэм адыгэ уэрэдыжьхэри къитырт, уэрэдыщӏэхэри къитырт, а зэманым къежьа уэрэдхэри. Ахэр псоми седаӏуэрэ сфӏэфӏт сэ радиом седэӏуэн, уэрэд жысӏэн сфӏэфӏт жысӏэу. Мис апхуэдэурэ си гум изгъахуэрэ сэ зэзгъащӏэурэ зэзгъэщӏа уэрэдхэщ жысӏэхэр. Схузэмыгъэщӏаи хэтхэщ, ауэ схузэгъащӏэр зэзгъэщӏащ, адрей схузэмыгъэщӏауэ зыхэсха адыгэ уэрэдыжьхэри згъэкӏуэдкъым. Си телефонхэм тетщ, сэ сщӏэрэ, си ноутбукым итщ. Сыщыхуейм де къызощтэри содаӏуэ, и псалъэхэри зэзгъэщӏэным яужь ситщ. Ара. А зэманым Нтӏэ. унагъуэ къэсыхукӏэ радио цӏыкӏур щӏэту щыта. Сыхьэтиплӏым пщыхьэщхьэм щӏидзэти, сыхьэтибл хъухукӏэ Налшык радиор лажьэрт. Абы нэмыщӏкӏэ дэ ди дей, дэ дыздэпсэу щӏыпӏэм радио Шэрджэс, Шэрджэсым я радиор къэсу щыта, Майкъуапэм ейр къэсу щыта, ахэр средняя волнакӏэ къэсу дэ дедаӏуэу пщыхьэщхьэкӏэ. Ахэмкӏэ итӏанэ хьэгъуэлӏыгъуэ ди хьэблэм дэтми, абыхэми ӏэнэм щысу нэхъыжьхэм уэрэд жаӏэу абы дэ Нтӏэ. дыщӏэдэӏуурэ зэдгъащӏэу щытащ. Цӏыхубэм яӏурылъ уэрэдхэр зэрызэзгъэщӏэным яужь ситу апхуэдэу сыкъэхъуащ. Сытым дей уэрэд жыӏэныр сфӏэфӏщ, жызоӏэ. Хьэгъуэлӏыгъуэ сыхэхуэми, ӏэнэ сыщытӏысамикӏ, зыгуэркӏэ моуэ дызэхэтӏысхьауэ щытмэ, уэрэдыр си ӏэпэгъуу, уэрэдым си ӏэпэгъуу сыхэтщ гупым. Ара. Нтӏэ, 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 фӏы дыдэ. Сфӏэфӏщ, жысӏэни сфӏэфӏщ, иджы жызоӏэ. Ара. Хъарзынэс, хъарзынэс. Мо зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуным иджыпсту мо зы уэрэд, абы иужь къэдгъэзэжынщ эфирым. Зэныбжьэгъу щӏалэхэр, уой, маржэ, къызэрогъащтэрэ, щӏылъэр къэмыскӏэурэ, уой, маржэ, мурад къэщтэнкъэ, Уэ мэкъумэшыщӏэхэр, уой, маржэ, выщӏогъэщӏэжри, уой. Нтӏэ, мис мыпхуэдэ уэрэд дахэ жыпӏэу мы сценэм тету трахащ. Иджы сыноупщӏынут моуэ жыпӏащ, уэ мыпхуэдэ лэжьыгъэ почтальон жыпӏэмэ, пощтэзехьэу ущылажьэ щытщ, ара? Нтӏэ, дауэ мы лэжьыгъэм фи хьэл-щэнымрэ дуней еплъыкӏэмрэ зэригъэхъужар, апхуэдэу хъуауэ щытмэ? Уей, почтэр, япэрей почтэм емыщхьыж дэ ди почтэ иджыпсту щыӏэхэр. Дэ ди почтэм иджыпсту письмо къакӏуэу щытмэ, налоговый орган де, судебный орган, сэ сщӏэрэ, приставхэм къатхыу, кредит зытелъхэм къащтэу. Мис ара нэхъыбэу письмо къэкӏуэжыр. Япэм щыгъуэ ятхыу щыта армэхэм къикӏыу щыта письмохэр къэкӏуэжыркъым. Лъагъуныгъэ письмо жыхуиӏэм хуэдэ зекӏуэжыркъым. Иджыпсту зекӏуэр а мыдрейм телефон щыӏэщи, телефонкӏэ зэрощӏэхэ. Письмо тхын жыхуэпӏэр уже хэкӏыжащ гъащӏэм къапщтэмэ, ауэ мыдрей государственный органхэм къэралым и мыстхэмкӏэ щӏыхуэ зытелъхэм я дей япыщӏауэ, зытемылъхэм я дей сэ сщӏэрэ письмо хурагъэхьу щытмэ, мис ахэр догуэш. Газетыр газетщи, газетуэ район газет, республикэм и газет адыгэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ къакӏуэхэри ахэр яхудогуэш. Пенсиеращи, пенсиер цӏыху щищым, цӏыху щитӏым нэблагъ щӏигъууэ пенсию язот. Тыгъуэ къэс мазэм къэс зэ. Абы нэмыщӏкӏэ льгот жери а льготри дот. Апхуэдэурэ лэжьыгъэншэ дыхъукъым почтэм лэжьыгъэр ди куэдщ. Япэрей почтэм щыӏам нэхъэ нэхъ мащӏэ лэжьыгъэ диӏэкъым. Япэм щыгъуэ щыӏэ лэжьакӏуэхэм лъэсу къакӏухьу, шу тесуэ, колхозым къриту щыта шы ӏус зытесын зэрысын байдаркэ исуэ е шууэ тесуэ къызэракӏухьын ӏэмэпсымэхэр кърату почтэр ягъэлажьэу щыта. Почтэ ямыӏэуэ ахэри псэуфынутэкъым, иджыпстуи псэуфынукъым. Почтэм сытым дейкӏ гъащӏэм хэлъыну ӏуэхущ, Алыхьым жиӏэмэ, сэ зэреплъымкӏэ. Ара, нтӏэ, Сэ иджы илъэсипщӏым щӏигъуауэ сыщолажьэ. Илъэсипщӏ хъуауэ сыщолажьэ абы. Машаллахь, машаллахь, тэмэм. Нтӏэ, иджыпсту зэманыр псынщӏэ зэман сэ сщӏэрэ, электронная почта жаӏэрэ сэ сщӏэрэ, телефонымкӏэ Нтӏэ, зэрыжыпӏам нтӏэ. хуэдэу письмо тхылъыгъэ Факс ӏэджэ щыӏэщ. къатхэри, нтӏэ, апхуэдэу мэхъу иджы. Уэрэд жыӏэным дей къэдгъэзэжынщ. Уэрэд жыӏэным адыгэ уэрэдыжьхэм бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэрэ кууагърэ хуейщ. Гъэсакӏуэ фиӏауэ щыту пӏэрэ, хьэмэрэ уэр-уэру зэбгъэщӏауэ щыта мы уэрэдхэр? Уэрэдхэм теухуауэ сэ зыри гъэсакӏуэ сиӏакъым. Уэрэдым теухуауэ радиор си гъэсакӏуэу щыта, телевизор, итӏанэ хьэгъуэлӏыгъуэ дыкӏуэмэ зэрыжаӏэхэм сеплъурэ. Нэхъыбэу радиомрэ телевизорымрэщ. Радиоми телевидениеми тӏуми къагъэлъагъуэ, тӏуми къат уэрэдхэр. Иджыри къат адыгэ уэрэдыр сытым дейкӏ щыӏэнущ икӏи щыӏэщ. Уэрэдыжьыр, псом хуэмыдэу сэ сфӏэфӏхэр мис а пасэрей уэрэд, нартхэм ятеухуа, хахуэгъуэ зезыхьа ӏуэхухэм теухуа уэрэд ятхыу щытахэщ, е лъагъуныгъэ уэрэд. Ахэр псори ди тхыдэм къыхэнауэ хэлъщ. Ар мыкӏуэдыжын щхьэкӏэ, ар къэщӏэрэщӏэжын щхьэкӏэ, ар лэжьыгъэшхуэщ, ауэ тхузэрытхузэфӏэкӏыуэ зыдогъащӏэ. Алыхьым шыкуркӏэ интернетым уихьэрэ тӏэкӏунитӏэ зыгуэр хэпщӏыкӏыу щытмэ, сыт хуэдэ уэрэдри пхуэгъуэтыну, сыт хуэдэ уэрэдыжьри илъхэщ Алыхьым шыкуркӏэ. Ар а зымкӏэ интернетыр сэбэпышхуэ мэхъу абыкӏэ хуабжьу. Интернетымкӏэ жызыӏэу щытам и цӏэ унэцӏэр иптхэмэ, езым жепӏэу и цӏэр жыпӏэу щытмэ, уэрэдым жиӏэр къегъуэтри, уодэӏуэф, зыбогъэщӏэф. И псалъэхэрикӏ къралъхьэ интернетым иджы хъарзынэу. Уэрэдыжь нэхъ цӏэрыӏуэхэм и псалъэхэр къралъхьэри, мис абы уеплъурэ, сэ зэи уэрэд тхылъ, тхылъ сиӏэу уэрэд, уэрэдылъэ жиӏэу мыдэ зыгуэр сиӏэу зэи зэзгъэщӏакъым уэрэдыр. Сыздедаӏуэм си щхьэм ириубыдэурэ апхуэдэу згъэщӏа уэрэдуращ, уэрэдхуращ, ауэ урыси адыги жысӏэхэр псори апхуэдэу зэрызэзгъэщӏар. Ауэ иджырикӏ сыхущӏокъу а уэрэдхэр дяпэкӏэ моуэ нэхъ зэман згъуэту, абыи зэман ихьыну. Уедэӏуэнми зэман ехь, зэбгъэщӏэнми зэман ехьыр, ауэ хуэм-хуэмурэ схузэгъащӏэ зэзгъащӏэу жысӏэну сыхуей сыфӏэфӏщ. Уэрэд жыӏэныр си ӏэпэгъущ сытым дей гъащӏэм. Цӏыхубэм ягу ирихьмэ, согуфӏэ, ара. Аращ. Нтӏэ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо адыгэ уэрэдыжьхэр нэхъ уи гур нэхъ фӏэфӏыра, хьэмэрэ нобэрей щекӏуэкӏ уэрэдхэра нэхъ яни уигу дихьэхыр? Иджыпсту зэман Сыти уэрэдыжь. хуэдэ уэрэдри сыфӏэфӏщ, ауэ нэхъыжь уэрэдхэр нэхъ дахэу, нэхъ къыщӏэту псалъэхэм, уэрэдхэм узэдэӏуэнур, щӏэбджыкӏын зыгуэркӏэ гъэсакӏуэ пхуэхъун жиӏэм хуэдэу щыту къысщохъури, ар нэхъыбэу зэзгъэщӏэнкӏэ щытщ. Мыдрей къекӏуэкӏ уэрэдхэр я жьэм яӏурылъ псомикӏи къытрагъэзэжу зы псалъэр пщӏэ тӏощӏ жаӏэу апхуэдэ уэрэдхэм и псалъэхэкӏэ пкъы зимыӏэ къару зыщӏэмылъ уэрэдхурэ щыӏэхэщ куэд. Щӏалэгъуалэм я уэрэду къэфэну, джэгуну, ауэ ӏущыныгъэ лъэпкъ зыри къыхыумыхыну апхуэдэ уэрэд щыӏэхэщ. Лъагъуныгъэ уэрэдщ нэхъыбэу щыӏэр иджыпсту ятх яусхэрикӏ, щӏалэгъуалэм жаӏэрикӏ. Фэ фи Сэ еплъыкӏэхэмкӏэ нэхъыбэу сфӏэфӏыр адыгэ уэрэдыжьхэра, уэрэдыжьхэра сэ нэхъ сфӏэфӏыр, Нтӏэ. седэӏуэнуи, жысӏэнуикӏ нэхъ жыпӏэну. сфӏэфӏыр ахэра. Нтӏэ, нтӏэ, гурыӏуащ. Мо сыноупщӏынут, адыгэ уэрэдхэр, адыгэ уэрэдыжьхэм дэ ди хабзэр ихъумэу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ ар цӏыхум едэӏуэну папщӏэ, хьэмэрэ мыхьэнэ куу иӏэу улъытэрэ? Адыгэ уэрэдыжьхэм яхэтщ лӏыгъэм хуигъасэу, нэмысым хуигъасэу, сэ сщӏэрэ, адыгэ хабзэр зытезуэзэщтыр къыбжиӏэуэ уэрэд щыӏэхэщ. Ахэр сфӏэфӏщ, тедэӏуэну, жысӏэну, сэ сщӏэрэ. Псалъэм папщӏэкӏэ, Гъущӏыпсэ жери уэрэд щыӏэщ. Ӏэдииху. Ахэм гъущӏыпсэр къапщтэмэ, лӏыгъэ уэрэдщ. Илъ ищӏэжауэра щӏалэм. Мыдрейуэ лъагъуныгъэ уэрэдщ Ӏэдиихур. Тӏэкӏуи гуауагъ щӏэлъу апхуэдэщ. Ауэ сыт хуэдэ уэрэдми зы мыс гуэр хэлъщ. Пкъы гуэр щӏэлъщ, абы ӏущыныгъэ зыгуэрым ухуигъэӏущу, ухуигъасэу апхуэдэу щытщ адыгэ уэрэдыжьхэм. Аращ. Пэжщ. Нтӏэ, апщыгъуэ зы уэрэд Сэ зэреплъыр апхуэдэущ. Гурыӏуащ. Зы уэрэд дедэӏуэнщи, къэдгъэзэжынщ. Сепӏащӏэу уэ бдэпсыпсым, Сфӏощӏыр уи гур къызэпхыпс, Уи щӏыкӏафӏэу си гум щыпсым, Лъагъуныгъэм сыхуегъэпс. Нтӏэ, мыбы щыгъуи деплъащ, арэзы пхуохъу. Мы уэрэдым и цӏэри тӏэкӏу къыджепӏэтэмэ, абым сытым теухуауэ нэхъ Узиплъапӏэщ. Уэрэдым зэреджэ узиплъапӏэщ. Зытхар Дыщэкӏ Залмыхъанщ, псалъэри макъамэри зейр аращ. Жызыӏахэр, япэ дыдэу жызыӏахэр Кӏэрэф Хьэтурэ Сыжажэ Мухьэжидрэ. Мы иджыпсту сэ здызыдыжысӏэр Шыкӏэбахъуэ Ислъам жари адыгэ щӏалэ уэрэджыӏакӏуэ диӏэщи, мис абы адыгэ уэрэдыжьхэр къегъэщӏэрэщӏэж, я утыку, цӏыхубэм я утыку я пащхьэ и утыку кърелъхьэ. Мис абы зэрыжиӏам и макъамэр щӏэту сэ дыжысӏыжауэращ. Уэрэдыр сфӏэфӏ дыдэщ, нэхъыфӏ дыдэу слъагъухэм ящыщщ. Гурыӏуащ. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Адэкӏэ сыноупщӏынут, мо адыгэ уэрэдхэр гъуазджэ къудейкъым, атӏэ адыгэ, дауэ жысӏэн, идентичность. Цӏыхум адыгагъэр зэрыхэлъыр, адыгэ зэрыщытыр, и псэуныгъэр. ӏэмэпсымэу щытщ уэрэдхэр, ара? Ди лъэпкъыр хъума хъун папщӏэ, лъэпкъ уэрэдхэмрэ макъамэхэмрэ хъумэныр хуэдизкӏэ шынагъуэу къэплъытэрэ? Уэрэдхэр япэм щыгъуэ, ну, иджы псэуж мыгъуэкъым ар, Къуныжь Хьэждал жари уэрэд жыӏакӏуэ диӏащ дэ цӏэрыӏуэ. Мис абы зы уэрэд иӏащ, Песня стиляги жери, стилягэ щӏалэм и уэрэд жиӏэу. Абы итыр мис абы ухуигъасэурат. А зэманым къежьа гъуэншэдж лъэпахъуэри, мыдрей щхьэцышхуэри, сытхэри псори абы и пычыгъуэ сытынщи, бохуцеикӏэ зэвыр пщыгъыу уэрамыщхьэм щхьэ утет, убэкъуэну ухуимыту, щхьэкӏэ зэври щыптӏэгъа, узыпэплъэри хэт, жиӏэу. Мис абы уэрэдыр ауан ищӏу, мис а къежьа модэр ауан ищӏуэ цӏыху щӏалэгъуалэр игъасэу щыӏа уэрэдщ. Ар жызыӏэу щытар Къуныжь Хьэждалт, ари зыусар Дыщэкӏ Залымхъанщ. Цӏыхур цӏыхум зэрыхэтыр и лэжьыгъэщ, и акъылщ. Щыфтӏэгъэжи цӏыху щыгъын жиӏэуэ и кӏэмкӏэ иух уэрэдым. Мис абы хуабжьу щӏалэгъуалэр хуигъасэу уэрэду щыӏащ. Иджыстуи уэрэд апхуэдэ куэд щыӏэхэщ. Щӏалэгъуалэм иджысту щыӏэ уэрэдхэр нэхъ мащӏэщ апхуэдэу щыӏэр, ауэ пасэрей уэрэдхэм щӏалэгъуалэхэр едаӏуэу щытмэ, къыхахынущ ӏущагъ, дерс къыхахынущ, хабзэ зэраӏыгъын, сэ сщӏэ нэмыс зэраӏыгъын, лей зэрызэрамыхьэн. Мис апхуэдэ уэрэдхэщ япэм щыӏахэр, иджысту щыӏэхэр лъагъуныгъэ къудейщ зытеухуахэр нэхъыбэу. Псынщӏэу, уэрэд псынщӏэщ нэхъыбэу щыӏэхэр. Аращ сэ сызэрегупсысыр. Нэхъ мыхьэнэншэу, нэхъ мыхьэнэ кууэ иӏэу къыщӏэкӏынщ ара уэрэдхэр, ара? Уэрэдыжьхэр. Нтӏэ, мо иужьрей упщӏэр ӏуэрыӏуатэм, сэ сщӏэрэ, уэрэджыӏакӏуэхэм, ныбжьыщӏэхэм сыт хуэдэ чэнджэщ ептыфыну пӏэрэ? Иджысту къапщтэмэ, щӏалэгъуалэ куэдым уэрэд жыӏэным зрат. Жытӏынущ, дыхыхьэну дыхуейщ, жари макъамэ, макъ тӏэкӏу яӏэу къащыхъуу щытмэ, зы цӏыхухэм зыкърагъэцӏыхуну, уэрэд жаӏэну яужь йохьэри жаӏэхэр, ауэ а уэрэд жыпӏэм и пкъым щӏэлъ и ӏущагъым узыхуигъэӏущыр ищӏэн хуейщ. Зыгуэр макъамэм жыпӏэ псалъэхэм пкъы щӏэлъыуэ, акъылыгъэ гуэр къыхэпхыуэ мис апхуэдэу щыту щытмэ, уэрэдыр зэрагъащӏэмэ нэхъ къехъулӏэнущ, нэхъ цӏыхубэм нэхъыфӏу къалъагъунущ. Мыдрейуэ щӏалэгъуалэ уэрэд жызыӏэну хъуам псом жрыреӏэ, ауэ адыгэ уэрэдыжьхэри щимыгъэгъупщу, ахэри къызэраӏэтыжыным, къызэрагъэщӏэрэщӏэжыным хущӏэкъуу щытмэ, нэхъыфӏу къызолъытэ сэ. Куэдкӏэ нэхъыфӏу. Ди лъэпкъкӏи, ди бзэкӏи дэ хуэм-хуэмурэ дыкӏуэдыжынкӏэ хъунущ, ауэ дымыкӏуэдыжын щхьэкӏэ ди бзэмрэ ди ӏуэрыӏуатэмрэ ди зэчий уэрэд жыӏэныр, макъамэхэр дгъэкӏуэд хъунукъым жытӏэн хуейщ. Пасэрей уэрэдыжьхэри, иджы къежьа уэрэдхэри псори зэрыпхузэфӏэкӏыу щытмэ, жыӏэн хуейщ, утыку къилъхьэн хуейщ. Пхузэфӏэкӏмэ, уиӏэмэ зэчий, езыр къэпщӏэнущ ар. Укъыцӏыхум укъызэрыпежьэ, укъызэралъытэм теухуауэ уи ӏуэхур хъурэ мыхъури, ухъунрэ умыхъунри къащӏэнущ, къэпщӏэну. Уэрэд жыӏакӏуи сэ сщӏэрэ, уи гъащӏэр абы уи ӏэщӏагъэ пхуэхъунрэ пхуэмыхъунрэ, зэчий убгъэдэлърэ умыбгъэдэмылърэ. Сэ сызэреплъыр апхуэдэщ. Аращ, упсэу. Аткӏэ мо ди нэтыным еплъым зы упщӏэ иӏэщ Левент Молохьэ. Щӏалэгъуалэхэм адыгэ уэрэдыжьхэм я еплъыкӏэр дауэ? Жеӏэ, апхуэдэ упщӏэ къыдитащ. Къывитащ. Едэӏуэну Едэӏуэну яфӏэфӏ. яфӏэфӏ. Хьэмэ Едэӏуэну яфӏэфӏ, нтӏэ, апхуэдэу. мыхэм я Хьэмэрэ зэманыр блэкӏыжа, блэкӏэж, блэкӏащ. Иджы зэманым уей, лъагъуныгъэ я уэрэдхэмрэ зэманыр къафэ блэжа жи. макъамэхэмрэ Иджы зэман жаӏэхэр. Нтӏэ. Иджы зэманым лъагъуныгъэ уэрэдхэмрэ къафэ макъамэхэмрэ Жаӏэхэр, жаӏэри апхуэдэу къитхащ. Уи еплъыкӏэхэмкӏэ сыт къыджепӏэн абы? Иджы, иджыпсту, мы иджы, мы зэманым, сэкӏэ соплъ сэ щӏалэгъуалэ уэрэд жызыӏэхэми, куэдым уэрэдыжьхэр къатыжри жаӏэхэ. Уэрэдыжь совет зэманым зэуам, зауэм ипэкӏэ жаӏа, зауэ нэужьым жаӏа илъэс щэныкъуэ, илъэс щэныкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, нэхъыбэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ къежьа уэрэдхэр жызыӏэ куэд щыӏэхэщ. Абыхэм я фӏыщӏэкӏэ адыгэ уэрэдыр кӏуэдынукъым, адыгэ хабзэри кӏуэдынукъым, Алыхьым жиӏэмэ. Щӏалэгъуалэр псори апхуэдэкъым, щӏалэгъуалэхэм яхэтщ фӏы дыдэу уэрэдыжьхэри жызыӏэ, къэзыгъэщӏэрэщӏэжикӏ, зымыгъэкӏуэдыну яужь ит ӏуэху къезыхуэкӏ куэд щыӏэщ. Псалъэм папщӏэкӏэ, мис пасэрей уэрэд революцэм ипэкӏэ ятхауэ Инарыкъуей мафӏэс жери щыӏэщ. А Инарыкъуей мафӏэсыр иджы щыӏэ мислъэм куэд, уэрэджыӏакӏуэ куэдым жаӏэ зы гуп цӏыкӏуи Битокъухэ я щӏалэ цӏыкӏу яхэтуэ, Битокъухэ я щӏалэ цӏыкӏу яхэту, гупу зэхэтуэ, зым ӏэпыхум зыпадзыжуэ, Инарыкъуей мафӏэсыр жаӏэуэ интернетым илъщ дахэӏейуэ. Абы ахэм къегъэлъагъуэ итӏанэ Къербэч и уэрэдыр куэдрэ жаӏэ, Сосрыкъуэ и уэрэдыр, Бадинокъуэ и уэрэдхэр жаӏэ цӏыху щӏалэгъуалэхэм иджыри. Мес, Бадинокъуэ и уэрэдыр Астемыр ӏэпэнэсым жеӏэ дахэ дыдэу. Аращи, кӏуэдынукъым адыгэ уэрэдыр, Алыхьым жиӏэмэ, адыгэ уэрэдыжьым гъащӏэ иӏэщ. Алыхьым дяпэкӏи куэдрэ цӏыхубэм я бзэм ӏулъу Тхьэм игъэпсэухэ. Тхьэм жиӏэмэ, арэзы къыфхуэхъу. Нтӏэ, Хьэбэз, ди къуэш нэхъыжьыфӏ ди нэтыным и кӏэм де нэдгъэсащ, ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ псалъэ ептынумэ, ди гуапэ хъунт. Сыт жиӏа? Ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ зы псалъэ жыпӏэнумэ, ди гуапэ. Къызэплъауэ хъуам ину берычэт бесын. Дэнэ фыщыӏэмикӏ Тхьэм фи мурад къывигъэхъулӏэхэ. Алыхьым узыншэуэ, мамыруэ псэун Алыхьым псори фищӏхэ. Алыхьым дяпэкӏи мис мыпхуэдэ гуфӏэгъуэ куэд, гуфӏэгъуэкӏэ, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ куэдрэ зэхуэзэн Алыхьым дищӏ. Псоми сэлам гуапэ фызохыжхэ, узыншэу фыщытхэ псорикӏ. Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Уалейкум сэлам. Нобэ ди деж щыхьэщӏащ зи макъ лъэхъэнэхэм я зэхуаку лъэмыж щыхъуа цӏыху Кӏэмыргуей Хьэбэз. Тхьэр арэзы къыпхуэхъу, ди гуапэ дыдэ хъуащ. Хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэм. Узыншэу щыт. Алыхьым жиӏэм, узыншэу, фӏыкӏэ. Фӏыкӏэ.